Adalbert Salas Hernández y pertenezco a la New York University. En el marco de la tercera conferencia global de investigadores universitarios sobre cuestiones del mundo hispano, voy a leer un texto sobre Mercedes Roffé, que se titula justamente, dado que es una de las homenajeadas de esta conferencia, Celebración de la Luz, sobre la poesía de Mercedes Roffé. Quisiera empezar recordando unos versos del canto 19 del Paradiso. Lumina ne, se non vien dal sereno che non si turba mai, ansie tenebra od ombra de la carne o suo veleno. La luz que contempla Dante es tan contundente como inmutable. Nada en ella habla del cambio, del obrar, del movimiento. Es simple, unívocamente. Y en los bordes de esta presencia ontológicamente plena, sujeto a la oscura respiración del tiempo, habitamos las criaturas, literalmente los que hemos sido creados. Dante atiende al despliegue absoluto de la luz a despecho de sus ojos mortales, envenenados por el mero hecho de haber nacido. Para llegar a este punto, como es bien sabido, ha tenido que realizar un ascenso largo y brutal a través de la tiniebla, e inclusive, ante el fulgor absoluto de lo divino, sigue debiéndose a ella. Este ascenso es uno de los trayectos recurrentes en la poesía. Cientos de textos poéticos realizan este viaje, simbolizándolo de muchas maneras distintas. No obstante, pocos son los que saben hacerlo con algo que podríamos llamar, a falta de un mejor término, justeza. Escasas poéticas saben simbolizar con acierto, actualmente, el tránsito casi instantáneo que se lleva a cabo cuando encendemos una lámpara, ese momento que contiene un atisbo de aquel resplandor que proviene dal sereno que non si turba. La escritura de Mercedes Roffé, sin embargo, es una de esas pocas que ha aprendido a condensar ese suceso simultáneamente cotidiano y extraordinario, que consiste en transitar de la opacidad a la claridad, o mejor, el hecho de permanecer en el límite entre ambas. Basta pensar en uno de los primeros textos que conforma ese libro titulado justamente Las linternas flotantes, para comprender cuán cercana es la experiencia que codifica Roffé a la de Dante. Residir la noche en el velo de la noche. Residir la noche toda en el alba. Residir la noche toda en el alba pura y plena. Residir la noche en el umbral de la noche. Residir la noche entera del otro lado del sueño. Tejer la noche con el alba con el día con el estridor del despertar, las trompetas del día, los metales vibrantes de la orquesta del día. En estos versos no se trata de elaborar una genealogía exacta y fiable de los portadores de lámparas. Tampoco es el objeto de esta ponencia. Es otro tipo de vínculo el que me interesa, el que pone en diálogo imágenes afortunadas, cualitativamente notables a lo largo de un panorama diverso de siglos, países y lenguas, formando encandilantes nudos de significado. Es, digamos, también una genealogía, pero arrítmica. A lo largo de su obra, Roffé traza repetidas veces la frontera que separa la luz de la tiniebla, señalando el poema como una instancia de tránsito entre un estado y otro, como un puente visual y sonoro que permite indagar en lo que implica para nosotros y para la escritura misma llevar a cabo este pasaje. El poema que acabo de citar hace permanecer la noche en sí misma, en su hondura, mientras simultáneamente la hace abandonar su mismidad para encontrarse con lo que no solo le es ajeno, sino que es además su destrucción, el alba pura y plena. Es intrigante, por decirlo menos, ese infinitivo que tanto se repite, residir. No está enunciado sin más,
para dar a entender de manera oblicua un hecho. La fuerza que le presta la estructura reiterativa e imperativa del poema transforma residir en algo que se efectúa sobre un objeto, más allá del simple habitar del sujeto hablante delante de la noche. Residir se torna hacer residir, efectuar la permanencia. La voz de Roffé pertenece a estos lugares limítrofes del sentido, donde la lengua se hace más porosa, más flexible. De esta indeterminación rica en insinuaciones extrae su fuerza. Es una voz hecha de arcos, encrucijadas y dinteles, de lugares de paso, que trabaja la noche en el umbral de la noche. Solamente así, colocada al borde de la capacidad de su lenguaje para significar, el borde que separa la opacidad y el brillo, puede transformar el poema en ese movimiento que junta noche y día. Como dice ella, tejer la noche con el alba con el día. Pero cuando la travesía ha sido realizada y ante los ojos atónitos, solo resta el resplandor, ese que apenas se insinúa en el texto, los metales vibrantes de la orquesta del día. ¿Qué resta por decir? Otro de sus textos, el 11º de Carcaj, Vislumbres, ensaya no una respuesta, sino un atisbo. Cito: mirada, nube, árbol, nostalgia de ser luz en vilo, nombre en sazón, en sin razón de ser, albricia o tránsito, tránsito o luz, de ser, de aparecer, de disolverse, en vilo. La palabra vislumbre es aquí la más apropiada, pues proviene de un vocablo latino compuesto por vix, apenas, illuminare, iluminar. Este poema resalta en medio de un libro que constela numerosos vislumbres, en el sentido que usualmente damos a la palabra, porque posee la cualidad inusual de efectiva y etimológicamente vislumbrar, encender la chispa que nos permite sospechar una claridad total. El texto parte de una mirada alzada que registra objetos del ámbito natural, nube y árbol, para de pronto quedar suspendida junto a esa luz en vilo, a esa nostalgia de ser que dice de una luz mayor a aquella que cuelga en el cielo. Pero la mirada, y con ella el poema, empuja en esa dirección sin cejar. Se hace evidente entonces el lazo que une la luz con el nombre en sazón, en sin razón de ser, o lo que es lo mismo, la luz con el acto de nombrar. Como si la luz ontológicamente plena, desbordante casi, aboliera con su mera aparición las frágiles ataduras que hermanan las palabras y las cosas. A partir de ese momento solo resta la indeterminación, la desorientación del poema, del decir lo mismo, que no sabe distinguir entre el saludo y el tránsito, entre éste y la luz que le exige que alcance una costa imposible. No en vano el texto carece de sujeto y de verbos conjugados, como el perteneciente a las linternas flotantes. La escritura de Roffé está fundada en el lugar de su propia desaparición, donde la voz se quiebra y las palabras parecen tragadas por el blanco de la página. El poema finaliza inevitablemente con una disolución en vilo. En los dos poemas citados, la vía de la palabra hacia la luz quiebra sus poderes, la enceguece, demuele su capacidad denotativa. Esta tensión corre como una falla geológica a través de la poética de Roffé, manifestándose en distintos lugares, con intensidad diversa, pero siempre con contundencia. Se trata casi de una lucha que es recreada una y otra vez. La palabra, hecha a partes iguales de ser y de aparecer, obsesionada con el furor inimitable de la luz, lucha en vano por conquistarla o cuando menos por penetrar su dominio. Sabe de antemano que ese camino le está prácticamente vedado.
Los poemas de Roffé se estiran hacia un más allá. Es este impulso el que funda esta poética. Busca ese más allá con un hambre insólita. Se consata en uno de los versos de las linternas flotantes. El poema es el ritmo del otro en mí, dice. En esa otredad están guardadas todas las posibilidades de significar más allá del texto mismo. En ese ritmo, que es el mismo ritmo del resplandor, imposiblemente ajeno y sin embargo guardado en el sujeto, en el yo que se enuncia en el poema, anida un silencio, una lámpara extraña que solo admite encenderse con la escritura. Muchas gracias.